Kardom kadokave aphan sitame, nanglitum sitame thekponlongji election ahut lo pulotangte leaders atum prekjek prekjek asai keklem. Kedamtang sitame ilitum Karbi Anglong along sitame thekdamlonglo, itum a CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli sitame chair keparpu halaso ahut sitame viral detlo. Lapen ke non abangke ilitum thekdamlongji, nanglitum thekponlong-et tahai po, ilitum a Prime Minister Narendra Modi. Alangli West Bengal along campaign dobom, alangli rally sitame padobom. Halaso ahut alangli tovar along sunplutsi, alangli dukan soso alongsi alangli jhalmuri kecho. Jhalmuri kopilo pulotangte nanglitum sitame chini tahai po, muri lo pulotangte sangbop lo, jhal pulotangte akeso aphansi pulo, hadak prekjam prekjam ason pen mix po, badam, chana, pipine lahai mix po, halaso apotsi alangli sikak kep pen chonamsi cholo. Lasi ilitum kemathadam meme abangke, lason election ahut lo pulotangte, alanglitum ahok ahak monit atum pen isi kechepameji aphan tahaiji mene. Sitame matha meme. Alanglitum election kechepahaiji abidi chot ma pu sitame ilitum matha meme. Kedamtang sitame ilitum a CEM Tuliram Ronghang aphan sitame ilitum thekponlonglo. Adhek atum abangke alangliphan kachoro dolo, lason chepabi thek nangji, lason a leader ke ilitum long athai avelo pu kaningje atum sitame dolo. Sitame adhek atum abangke criticize atum sitame dolo. Lake election ajoine chotlo. Alangli vote ajoine mate election ahut kechepahaiji ajoine si alangli acting lo pu. Laso apotsi nanglitum kopilo kepuji labangso aputhak. Non ilitum a Prime Minister Narendra Modi alang sitame jhalmuri si sikak kep chonamsi kecho. Nanglitum a video sitame langpon-iktha. हमें अपना झालमुड़ी खिलाओ। हाँ, अच्छे वाला कितने का होता है? 10 पीस है। कितने का होता है आपका झालमुड़ी? आप कितने का ही बनवाएंगे? नहीं, नहीं, अच्छे वाला कितने का होता है? 10 पीस है। हाँ, जो भी है बना दो। हाँ। झालमुड़ी खाएंगे? हाँ? हाँ, खाएंगे, बिल्कुल खाएंगे। तो कितना, 10 रुपया देना है? दुकान में आए सर, एक हाँ, 10 रुपया देना है। नहीं भाई, ऐसा नहीं। हाँ। सर, प्याज खाते हैं आप? हाँ? हाँ, प्याज खाते हैं। दिमाग नहीं खाते बस। 10 रुपया देना है। दुकान में आए सर, एक हाँ, 10 रुपया देना है। नहीं भाई, ऐसा नहीं। बढ़िया बनाओ। हाँ? हाँ, प्याज खाते हैं। दिमाग नहीं खाते हो। हम तो ये आपका पुरानी चीजें खाते हैं। हाँ। अरे, यही खाएंगे। हाँ? हाँ, अब ज्यादा है, कोई बात नहीं, ज्यादा है तो ज्यादा है। बढ़िया बनाए। चलो। West Bengal along Jhargram pu adim alongsi alangli kesunlo, hadak West Bengal along alangli campaign dobom un ahut. Lasi alangli hadak kulat soso along damlo, alangli bhai jhalmuri khilao pu alamlo, jhalmuri nangpachotha pu alamlo. Lapen ke kecho menei abang ko-an ador ke pulo. Sika kep ma sika ingkoi anvet pulo sitame alangli abangke sika kep sitame chok ajat sitame chok to mesen ason nangpinon pulo, alangli sika kepsi anam seme pilo. Kechengsi angku ke hala dukan ahemphu abang sitame, kulat ahemphu abang sitame nangne pulo sitame hala kulat ahemphu abang sitame aphi abangke dengdunlo. Hadak West Bengal along abangke la jhalmuri abangke famous pik pu, famous pik mane la Bengali atum abangke kecho aning hangpik pulo, ador abangke sopikpe. Sitame hadak monit atum a-culture pen sitame isi connection do pulo, hadak Bengali atum abang chopik. Amatsi alangli acting aphan lone mate ahok ahak kecho kangtung ne hala an abangke chininedetlo. Sita monit atum bangso a-action, bangso a-jhalmuri, ilitum a-Prime Minister kecho pen abangke alangliphan sitame penang an atum abangke rodunlo. Athe langtha jo, ilitum a Prime Minister kechepabi. Sika kevet ahormu sitame cho, lapen ke la street food pusi pupulo English pen ke la tovar akung along bonren. Lahai ason sitame cho. Ilitum common amonit asonsi jo langtha ilitum a Prime Minister ke la-an kechepabi pusi alanglitum abang alangliphan ropiklo, lapen ke arthek atum abang ke alanglitum slogan sitame hangtaramlo, nanglitum a video along sitame theklonglo. Lasi non theta na question abang ke alangli acting ma ahok ma lalo, sitame ilitum chinilo, election ahutlo pulo tangte monit atum hala leaders atum aphan ke ajat asai le klem sitame kepangthekdun dodo. Laso pusi non ta camera abang ke nohok sitame camera ke dolo, monit atum camera otkrailo, video recording lo. Amatsi camera do pu chinilot si alangli sitame acting lone, mate koson lone. Sitame ajat le chethan ta alangli abang ke sunlo, hadak rong arat mate local amonit atum pen sitame chingki chethanlo. Alangli bangso, alangli kecho apot sitame bangso jhalmuri sitame alanglitum aphan sitame ron krailo, bak krailo. Sitame critics mate alangliphan kipudun thot atum sitame dolo. Athe non ke lake election ahut pinang. Hala election kali ahut along kaprek kaprek ke alangli lason klem ma pulo tangte klemkle. Non ke election ting-ai ahutsi alangli keklem pinak apotsi jongdun memelo. Lake election nangkeleji apotsi alangli abang ke lason acting taplo pu kipudun atum sitame dokoklo. Ajat le chethan sitame bangso alangli gari pen suntuksi jhalmuri kecho abang ke ilitum la-an important ason sitame kali. Athe alangli chepabihek pusitame alangli asai ke hala abang ke kali, alangli asai abang ke hadak kedo arat atum ko-ansi develop ma, hadak arat det kalilo, all India lo, ko-ansi rat atum aphan kanghon ma, ko-ansi rat atum aphan pachingthur asai keklem pon ma, government along alanglitum kopipi a policy si mesen mesen keklem pon ma, halahai abangsi important lo, alangli la jhalmuri kecho abang ke important pik pu abang ke kali. Sitame isi abang ke matha damlo pulo tangte alangli sitame keklem pon mesenlo, alangli sunlo, hadak rong atum pen sitame chingkilo. Sitame isi abang ke hala election arui pinak apot alangliphan jong sitame jongdun memelo, election ajoine pu abang ke. Ajat le chethan sitame nanglitum a comments abang kenangsotlo, neli bangso video abang pading-o-elo, nanglitum kopilo kematha. Election apotsi alangli drama si keklem ma, mate alangli ahok ahak hadak arat atum pen kachingki kangtungsi mate jhalmuri kecho kangtungsi alangli kesunlo. Nanglitum comments pita puthot chetongthu nang kaprek video along. Dome thak me kar.